Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulih aku Sima Tawil. Berita keterubah malam tu, Hari Kebangsaan Renggat Negeri Sarawak tahun tu deka disambut ba Sitak Betong. Menteri Pengatur Pengerami Dato' Julaihi Narawi madah pengerami seratu berambai ke leka jaku Keluarga Malaysia Teguh Bersama diatur ba Balai Lumba Tan Sri Dato' Amar Stephen Kalong Ningkan, Betong kena ke 31 Ogos tu. Di sambutan tahun ini ianya akan dimulakan dengan nilai kayuhan basikal ataupun kita sebut Unity Ride. Jadi flag off akan diadakan di Kompleks Sukan Betong dan akan tamat di Dewan Sukan Tan Sri Dato' Amar Stephen Kalong Ningkan Betong. Jadi maknanya ini sebelum bermulanya program rasmi pada jam 10 pagi. Kita juga akan mengadakan majlis sambutan Ambang Merdeka pada malam 30 malam. Maknanya menjelang 31 Ogos kita akan adakan majlis Ambang Merdeka untuk memeriahkan lagi suasana di bandar. Ia berjaga menginyak bau media udah um Komiti Besar Pengeraminya di Kuching kena hari 4. Dato' Julaihi Kemegak Menteri Teliti Ngau Telekomunikasi Sarawak Mada, pengeraminya dekat di Bulu Tuai Megai Menua TYT yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud Ngau Bini, Toh Puan Dato' Patinggi Raghad Kurdi Taib, Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman, Zohari Tun Dato' Abang Openg Ngau Bini, Dato' Amar Juma Aini Tun Tuanku. Aku ia pengerami pula disambut dikenang-kenang pemeras rakyat Malaysia napi pengelakai COVID-19 kenyau 2 tahun lebih tu. Berita udah tu, inovasi sebagai hari pelasar keuliahnya mengadu ke pemansang sosioekonomi diri enggau menua. Menteri Pelajar Inovasi enggau Pemansang Pengelandik Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee Inn Mada, pengelandiknya tahu di kembuan siapa-siapa ti ukai seminak sidak ke ngemuan pengelandik bak pengawaknya aja. We often think that innovation is strictly for the scientists and technologists. On the contrary, many innovations that are utilized by you and I have come from non-technical people. Ia madah munyinya maya program muka seminar on Science Technology and Innovation Kuching kena hari 4. Ia mayanya megang harap ke seminarnya pulai ke pemayak ngagai semua. My wish is for that to come up with a framework where we can promote this culture of innovation and facilitate innovation in Sarawak. Berita diterus ke ngau pengirau ngagai penyampau nemia ada di Sarawak ke Majak Mimiet. Menteri Pemansang Orang Induk Nemia Miet ngau pengelantang Mensemaya Sarawak Dato' Seri Fatimah Abdullah Mada Siti Hari Kebuah perkara nyadi kita laun belaki tau ke bebini alai awak orang Induk betul bisik ke udah ngelui umur 35 tahun kusut urung 80%. Ketegalnya aku ya Perintah Sarawak dekatnya orang lelaki bini bisi anak dengan servis Sunway Fertility Center ke udah bisi di Kuching. For us di apa nama di peringkat kerajaan, of course we would like to see ya birth increase in birth rate, bukan decline in birth rate. We need a big population for Sarawak sebenarnya. Jadi then dengan adanya khidmat macam tu, jadi as I said dulu orang terpaksa pergi ke Kuala Lumpur ya. And then apa nama kalau pergi Kuala Lumpur masalahnya kita akan memerlukan tempat tinggal and then you have to spend on transport, tambang belon, and then land transport di Kuala Lumpur nya bukan sekali aja because this treatmentnya bukan sekali aja. Ah, yeah, as you heard tadi in terms of procedure-nya, it is not a one off thing. Datang terus. No, it's not like that. Yang nerang ke perkaranya, Maidran Daun Media udah nemuai ngagai pusat perubatan tradisional dan komplementari TCM Sunway enggau Sunway Fertility Center di Kuching, Kenari 4. Ia megak mandah dua bengkah palanya dekat besar merik servis berubat yang kaum in vitro fertilization IVF. Penusakannya dari African Swine Fever ASF. Di Sarawak ditapi enggau manah agi enti dibanding maya keterubah penyakit nya ditemu taun 2021 suba. Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Dato Sri Doktor Stephen Rundi Utom madah, beberapa iti palan nginang babi baka di Sibu enggau Miri dipeda likun. Udah pengawa ngemunaska babi dipejalaika lalu penyampau stok dagin babi mega ungkup menua tu empu naka ke diatu. Kelimpah ari nya, ku iya, Opis Servis Veterina Sarawak udah datai meda kediri gaya di Serian udah ke nerima ripot ari mensia mayuh dia bekaul enggau penangi pengelekai ASF. Iya nerangka pekara nya mai dirandau media maya nemuai ngagai Tokland Agro Tech Company di PPKS Jalai Chana, Kuching kena Hari Tiga tu tadi. Dato Sri Doktor Stephen Rundi mega madah, palan besai endur nginang babi ke dieksport di Pasir Putih Simunjan agi likun ari penyakit nya lalu penyampau dagin agi chukup dieksport ngagai menua Singapura. Ba pekara bukai, iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Kemena madah, Kabinet Negeri udah besetuju meri bantu ngagai sida ke nginang babi ketegal napi penanggul ari pengawa munaska babi ari taun siti tadi. Kelimpah ari nya, Dato Sri Doktor Stephen Rundi madah, Perintah Sarawak deka ngaga siti pelin besai dikena ngemansangka industri betanam betupi ba tuju nentuka pemanah pengelikun pemakai di nengeri tu. Ku iya, tu sebagi agi pengeransing nyungkakka nama manah industri nya di Sarawak lebih agi ba raban nembiak. Enggau nya, ku iya, raban nembiak deka ngembuan pengerindu bela ngereja pengawa bekaul enggau mansutka asil pemakai seraya tau bendar mulaika penatai ke manah agi. Iya madah pekara nya beguna bendar laban pengawa nentuka pemanah pengelikun pemakai di Sarawak bepanggai ba rebak dudi hari ila ketegal sida landik agi bekenaka teknologi. Dato Sri Dato Stephen Rundi bela madahka perintah mega deka nyediaka infrastruktur tanah enggau program latih ungkup raban nembiak ba industri nya. Ba Pelin Pemansang Udah Covid 19, PCDS, 2030, iya madah opis menteri iya ngembuan juluk ati deka meda tiap ruang bilik bulih penatai RM6,000 sebulan Menggai taun 2030 ba pengawa betanam betupi. Berita diteruska enggau Lembaga Amanah Kebajikan Masjid Negeri Sarawak, LAKMNS, udah bejadika Gazebo Mesra Alam di Pendam Raban Islam Semariang, TPS, kena Hari Empat. Tuai Pegawai Eksekutif LAKMNS, Datuk Abang Abdul Wahab Abang Julai madah, pengawa ngaga gazebo nya sebagi ari program ngaduka landskap TPS. Jadi kita baru siap cuba ni dalam fasa pertama dan ingin saya kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan bahawa kos pembinaan yang ni adalah 60,000. Jadi kita ada tiga lagi nak dibuat dalam fasa dua nanti. Jadi di sinilah kita mohon kepada siapa-siapa di luar sana dan juga boleh jadi apa syarikat-syarikat yang ingin untuk menyumbang harga 60,000 satu, 90,000 itu dia ada dua type. Iya bejaku munyi nya maya dirandau media udah bejadika Gazebo Mesra Alam dia. Ngalih ngagai berita lumba, bisi 12 iku atlet pencak silat ari Gerempung Rumpun Silat Sarawak, RSS, menua Kuching ke deka ngambi bagi ba Lumba Malaysia Sukma ke-20 di Kuala Lumpur, September tu nurun nambah penemu ngagai Jakarta, Indonesia kena sehari tu tadi. Sekretari gerempung nya, Jordan Iskandar Samsudin madah, sida tu iya nya lapan lelaki enggau empat indu nambahka penemu di Padepokan, Indonesia ba pengelama 40 hari. Kita mengadakan pemilihan berdasarkan pertandingan yang telah diadakan. Bagi mereka yang terpilih, mereka akan dihantar ke Pusat Cemerlan dan Elit Rumpun Silat Sarawak di Sarikei. Kontingen Sarawak akan diketuai oleh Dato' Haji Muhammad Yusna bin Matali selaku Timbalan Presiden Rumpun Silat Sarawak. Iya madahka pekara nya ngagai media udah bejadika pengawa ngelai nyuaka menira Malaysia enggau Sarawak ngagai atlet ba Padang Bilun Antarabansa Kuching. Nangkan ke nya, kaban Komiti Gerempung RSS Menua Kuching, Sahrul Othman maya dirandau bekunsika langgur pengawa ke deka diatur sida dudi hari ila. Kita akan mengadakan Kuching Close Game yang akan berlangsung di Kastam Matang dan pemilihan-pemilihan secara kemenangan akan dipilih untuk mewakili Piala Presiden yang akan berlangsung pada bulan September nanti di Sibu. So, selepas itu kita juga akan mengadakan Piala Premier Cup pada bulan 12. Bala atlet ke dirandau bela mandang ke pengagit sereta gaga ati ulih nambah ke penemu besilat alai sida madah ke diri deka ngena awak nya enggau manah. Kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada kerajaan negeri yang dapat yang banyak memberi sokongan kepada tim kami orang. Itu kami orang pergi dengan menyediakan 100% fizikal dan mental kami orang untuk mengekspos permainan baru kami orang ataupun peraturan baru, setiap skill yang di training kami orang di Jakarta Open. Kami sedang bersiap sedia untuk pergi bertempur di Indonesia, di Pekan Indonesia. Doakan kami orang semua berjaya di sini kelak. Good luck lah untuk kami orang semua. Persiapan orang kali itu daripada segi mental, fizikal, semua dalam keadaan bersedia mengambil ilmu lebih di sini. Persiapan awal untuk ke Sukma lah. Semua akan cuba bola yang terbaik lah. InsyaAllah. Nak kata dulu edisi malam berguling aku Sima Tawil. Berita ke sili lagi tahu daripada dengan semua laman media UKAS yang kaum ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. UKAS #berkongsi penerang ke amat. Selamat malam.